ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯤ ꯎꯛꯁꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯖꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯌꯧꯋꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯕꯣꯛ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡ ꯄꯣꯛꯇꯨꯗ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯂꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯆꯥꯛꯀꯁꯦ ꯊꯣꯡꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯛ ꯆꯛ ꯊꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯀꯨꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯀꯞꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯐꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯅꯤ ꯇꯥꯒꯦꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯄꯨꯡ 4:30 ꯇꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯌꯦꯟꯈꯣꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯂꯇꯥꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯐꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯃꯥ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯝꯗꯣꯏꯔꯣ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕꯗ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯇꯥꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯪꯒꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯅꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤ ꯆꯍꯤꯗꯤ 12 ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯧꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦꯗꯣ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯁꯨꯝ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯂꯧ ꯂꯧꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯐꯝꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯒꯜ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯏꯔꯨꯖꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ 이루도 샷샷 루자 톡라가 싹도 빠락빠락 통 로이라가네 아이 호도라가다바 아이 아힝 똠다바기 얌나 와리 내학 똠룩히게 하이람라가 싹크리 가야가 사라이 깔리마 마마톤 누라이수 kappa fawo maning tamjadri pukhridagi ising soklaga iruja thokle hairaga saksangda sak thongnaba mai hogatli mai haki matungda sak loire hairedana mamaton bu hodoi yamna kina tapna sangaklaga imaton sak loire hogatlo lata hakang wawa selaga hogatle sak to thidoklamo ai laklagi Nurai karisu hairamda kaadudagi thoraklaga sakto parap thinaban laknaringai seirakta mama tondo saksam yoksilakla latana haima sakto thido o hairamlaga hawjik phawba loidribro mama tongi khonjel tabada ipa pakhana nuraido loire imaton enchang hablaklaga loire nupi masa naujaribi aduna haidana kayam haini haibagi lata mit yamna naba haibadul oiraduna Khanglaw amuk lawi. Sasa tawba hitro nang.
ensang hapki laknaram Nurai ado khangpre khangna ensang do tengkotadi haptradana makhongdo oina soibadagi haijinkri tauribadu ubada lata yamna sauna Nurai lairibadu da changsilaklaga adu fawba tauba haite nangna nama asibidugi manakta leijakho haidana akiba sakto amuk makokta haijinbirei thongba loibada ngairiba ensanga sabado haijinkhibagi makhongdo sabagi kappa fawba nangdi makokta amuk sakto haiserakliba Nurai makhol thongna kappa sungamdi mapi taduna leiri latana nang loina sahoro nang aina halakpadane yum sida leiramlaba yaroi aina hairiba sini nang hek leiramlaba nakokto isinga sabada namchilaga hatkadawni wakhal mayamadu ningsinglubada Nurai mangol churi tapamaduda mapi tana famlingaida imung adomdagi mabo kumbireina kaurai isu Nurai nangmo mapada kaidorigene la odana sakse loire sarasi Nurai gyan khanglak lakladuna hoi abo ai lai haina kumladuna adum imungna makhong anabado shekna sangai kumbireina lao abukna thonglibase hauba hautaba khara sasiko Nuraina hoi abukna thongbabu karigi hauroidoribano nungtigi hauina aduga abukti nungtigi hauba hautaba khara sasi adum haibado adum hawi kundirai nokfe tauraga saro haidana makhoi ani sak saba haukri sak sana Nurai mabo kumbireida ado abo aise abokna turyaldagi kamdongna thengnarakano haibado hairaroidra kumbiraisu sak ado adum sana tapna isu Nurai adu khanglaga nangbu kaidaugi haibano hausikti nangi ibok leirebasidi abokisu laibak thibana kanasu leitre adubu ishwarna hausikti nangbu ifamda sinabiredo aduna nangi haukraba awaba pumba kauthokro adugane nungaina aboka leirasiko Nurai makha tadri adum sak ado sathuk minaraga abo konsi ai loisilagi kumbiraina nangmunna khong anabaduga ngamgadrane Nuraina ngamni abo khongsi yamna nabadi natteda khitang khakta ngairi ai adum loisilagi abok suwaram lani pothabiruro kumbirai makhut hamduklaga hoi phare nangna ngamni hairabadi tauro ngamdragadi abo kauro uko hoi abo asumna Nurai tapna kolik adu loisilamnaga masumagi kani haidana mabo kumbiraina sembiba laikhidraba mahaki mashanupina lairamba kaduda Nuregi ka uhenmani kaduda sangaklaga phamungda sankri mathangi numitni kumbirai ingkholda ensang khara thai Nurai maningthongdagi abok sak loire sarase kumbiraina hoi laklage maroina papise makhong sombase amok loiselam kigedo aduga sak ado thidoklaga inghalamako thiba loire abo hoi lae haidana kumbiraisu tauramliba thabak ado adum thamnamlaga sangakli asumna haukhiduna numit tasilakadori numit ado thangjenumitni numidang wairamdagi nongna musinmuna mamsilaklaga numit tarasi phauba nongdi sutharakthibida aduma manglaga lailiban thabalgi mangal amata uba phangdi Nurai numidang wairamdagi sak adu ngantana thongdoklaga nonga mangbani ngantana loisilaga pothanaba haidun hotnariban masu mabeldo sak toklaga Nurai su kon fengnaba maning thongdo hangtoklaga asum konu fengningaidani wa khara hauribadugi maraktagi karino shuru naibagi makholama taraki Nurai mamit mana sak yunglaga warak aduda munne yengsali adubu karisu udi konado para fengnaba loisannaba laknaringai serak asida amuksu wa marak aduda srot jingbagumna jingbagi makholama khaktarai hantakti Nurai mi uldo swai laukri mamituna karino warak sida lairiba sibu haidana taubu huiga oiraba jala natragana lamlaki haudongo oiraba jala khanduna mun amu yengsellu asumni yengsellu badadi amamba marak aduda mamit ani lamtik lamlaga karino khangdaba ama asum wakhatkibadu urakli Nurai khangpre khangna
pairiba kondo makhada khangtha thadaramlaga abok hairiga sensilai imung adomda kumbirai masuna ipa pakhatna mabu kaukhibadu tarabada magi kadagi hobe kaidawrage ni isu haiduna senthori nurai mayai kagi thongjilda pallaga amuk tushali nuraina abo asida awangba ama lehawe kumbiraina kaino lehawri babo kadaidano ne nuraina abo warakta kumbirai nurai bu singkhat piraga magi kada pusin birak laga phamalli natti nangi wakhalna oirini nonga mangmani thabagi mangal masit ama fangbasida ngasida pungmam mamkhre nurai masado yamna kina abo ayamna kijare kumbiraina karigi kiribano abok lairibasidi sese kigano tanja simaktada maning thongdo gam launa thongna adu amuk lonchin amuk hangtok tawbagi makhol adu tarakli noraidi mamit chap yungkhai makhol adu tabada abok thongsi aina kidana sensilakpada lonsilamdraba mali kumbiraina haima o abok lonsiluge lairamuko kumbirai maning thongdo lonsinnaba saksanga somda sumlakpada saksanga do lumbu saba nungsit humsilai is nungsit sidia kari matauno haina maning thongdo gam launa lonsilamlaga nurai ka tamna parap sangai mabo ubada nurai hinglaboi he khalli abo maning thong lonsilamlabo lonsilamle nangbu tu sanbado kadai da sokpagine nurai kadai da sokiga khangdi ki khibaduna pakhat thukat pani heman khibana masado anabaga phaukhidri mabokna hairakpaduda khangna nara ima khongdo nurai ma khongdu yenglaga abo aigi khongsi khara phare tawraga to sinbada amuk henjilaklaba mali yamna nare kumbiraina ise abokna hangam thau khara taibigeko hayeng mai phajaramlasani nuraina abo taidrabasu yanida mai phajakisani kumbiraina yagadrani isu hoi yarani abo maningda kari lehoge yanglakpro kumbiraina kaisu lehogdeda nangi wakhalna amambaduda masen marang oina uba oirinido ado isu abo wari ama libigeko nuraina kari warino abo kumbiraina ha sayolamagi saisat irai thangse numit ani sida numidang wairamda nong manglaga surabadi tenmu laimu mathi phongi hainaido aduga maning thongse thabak loirabadi matam leiba khibikta lonsingadabani dasa phatrabadi maning thongdagi sanga aga tenmu laimuna thawai satpa ngammi hainaido aduna maning thongse yamna luba thongni thabak loirabadi ne hekta lonsingadabani ko nurai ukhibaduga mabokna hairakliba masadu kiba asum henjelakugumna tawi masildana hoi abo haidana kummi kumbiraina nangbu kibarane abok lairi kiganuko nurai kirabani maning thonga somdagi wapalla somda ukhibado mamitta adum udunata lairibani adubu kidiye ado abo pothabiruro abo waraniye ha kirabadi abo ko kaura uko phare aisu phamung sanglage ko hairamlaga adum chakri nurai su phamung aduda tumnaba kankhal tharage hipthakri asomdana lata yumduda matomta haina humna nungaina saningbada saningdraga to yamna santi oina lairi matomda su hairi madugi angangdu siramladi phanida aina torelda inthakibado kanana su hauba natti aduna kanana su khangoi numit masing phane amnabu yame ma hinglabadi yumda amuk halakani ikai khangdabido haujik phauba halakri sinadi siramlanida mapa halaklaga khangde nupaga sen khrabra halaktri haisilaga loire mathangdi numitta nuraigi mapa ke shodo langphaidagi halakli mayunggi sumangda leplaga kauri masani pibu
이샤 토이비, 이샤 토이, 바발라 이네헤, 낭부 따브라. 마파우다 거리버도 따라두나 라타 빠라빠랍 센토레이. 하이마, 따케쇼, 낭 할락라브로. ngaiko, ay may puthoraki may okthokisigo. Kesona, hoy ngay rabani, lauthok roselo. Ado isadiya. Magi nupa na hanglibado pakum piramdana imungda chenchenkri. Aduga may kit puthoraktuna sharu khara laururi hairaga mapuroi babu may okthok hallaga mangolda kahalai. Kesona, hay nupi, ay na hanglibasi kumdi. Isadi karay set krabagini, udi, ay nagkauri ba si tadra para mabo. Lata may thongdo, nungay taba saklon bulore. Takeso, ibimado, nga siga takhay moksure halaktaba. Keso na, kari, kaya set kribamadi. Lata na, takeso, ay natumlingay da, nimidangda nipa magasyan kibadagi, nga si bhaw pa matapiraktri. Magi ni pigi wado tabada keso yamna sauningna kari haiba kanagi ni pa hayu ay hogsi maksalugi latana ta keso ni pado amambaduda ay sumasa khangongdre haidok pasulakti sono suba imung lakhangteda ni pi selabadi haidok palakpa aduwada kari su kemta haidi ay khoigi isa adunaga mama ise Adomgi nina usit hoidabani mapaga laite khandana tauriba oirinida. Keso yamna sauna achacha. Aigi sanabo. Khangni aina fangnaba yumthong khuding sangla khangani. Laira mga famda aiga maga mapa masa oibagi marido tathoknagani. Aina lauriba mama nangbu Adomgi ni hainu usitrabadi madugi sapchaba tawge khangloidrado. Latana ta keso adumnaga sagatpiganu. Isado maraibag tirabani. Aduna nungay na laisyakrasanu kaidoge. Kesona, ay, adu hete yabrani. Ay lairi, mamanang sulairi. Mino sitaba mataw ulaklabadi. Ay sumapani niya. Latana, parese, pirol hongdok piro. Iru may tajabiro. Lamsang lagpagi waram lagan. Ko na kanarasi. Ay ising sanjara ura. Kesona, lusaragi. Sandra basu yanida. Lamsang lakpagi humang mayamsina aing baduna joy heta sai khairagi. Latana, hoy, ay kuday lauthok sarukhige. Hairamlaga, mamaydo imong madomdo onsinkri. Nokfe tauduna, ay nathakpa lagda nipanang dituredo khallaga sankri. Amaromdana, laibag asigi ningthau puriklay. Mapagi anaba ama laibana, ngantana ningthau kuba mado fangbana. Laibaki tabak pumba makok thakta hapnaba hotnaringayda mayom pangani khangdaba makai thawyam puri mapana isa ibongo nangbu laibak asigi yai fanabada khallingai nasagi sukhara khalluni nipiya ngagi wakhaldagi inana thaiba manba nangonda yauriba se ipa sukhang nama maharani adu laijaram labadi nangi kainya thinaba thabak asi mangonda sinani haiba sunati Nangna tidrabadi napa isu pamse naredo kanana tigani. Ningthau purik laina. Panthawa pokpa. Nasa thabak yami. Aduga ngasi phawada apama kainya su thengnadri. Thengnaba kanda adam hongsi hausikidi aisu sahi nauri. Matamdu ngai sido panthau. Mapana. Nangna apamado ipa ngairge ko. Ngaige, ipa na layro sandring ngay di tausiko. Ningthau purik laina. Panthau, karigi adum na haibibagi. Uina, nasagi kumayin ko. Namapana, hoida, wadubu haibanida. Napana layri ngay da haibanida. Asyom na numito haukri. Asyom na nuray numidangi saka na thongli. Mabukumbiray su pungada may tikli. Nuray na. Abok noy gi khunse kari maming kawbagi aidi khangdiye kombireina ai khoi gi khunse thaina sahi kun gi mamangda yamna kiba thaudok ama thoki matam aduda suthe khun haidana kaurame hausik su adum kauri suthe khun na sida misi mina yamna toina thoglakhiye
Nuraina, karamna siribano, laina laisat loabo. Kumbiraina, laina laisat kumbani hairabasu yai. Suthe khulgi mayaida lampak oina lairami. Lampak aduda laimai se matom ta adum sekhairaga asauba koma ma onduna iput ama phaurakhi. Maduda mi se nomagi ani ta silagasi ahum ta silagasi asum sikhibana khunja pumba kinaduna thangnaba khundeng khul asida khulhonglaga laina khibane. Nuraina, abu karam nami singdo komduda ta silibano moidi khangdaba jatlo. Kumbiraina, ha khangi miyam pumba khanglibani khunyai da laiba lampaktani iput phaurak-libase aduda mathong huktabana haigadra miki laiki daba singna usit thawoidradana manakta sangsillaga kumge yengluba oiramni asumnasu hainai. Asengba sap sabadi khangdre kumkhiba mi amata hingde loinamak sikhiye. Nuraina, aduga hausikna kamaina khulsida amuk lairak-libano. Kumbiraina, mising yam khalakpana khundeng khulna aikhoigi khulda hankinaba hairakpadagi amuk halaktuna lairibani. Adudagi aikhoi khara amuk halaklaga laikhibane. Suthe khulgi khunja kharadi atopa khunda lam lairaga laikhibasu kongaini. Abuk hoidine lam laibasu ngamdabana ningthau punsibagi matamda honglaklaga lairakhibani. Haujikti ningthau punsibasu ahal matam oire masa sole haiduna tai aduna majai bungo purik laina ningthau kubam paikre haye. Nuraina, adu abu aikhoigi khulga abu hoigi khulga se kayam lapnage. Ha na khoigi khulga aikhoigi khulga di turel achaubagi wangmani na khoigi khundubu sana khun haibadaine. Nuraina, hoi abu mani sana khun haibane ningthok tolong khomana panba laibaki sana khunni. Asumna masumabel chak loisillaga sathok minaraga magi famungda pothanari. Matamdo numidangi pung 9 ga tarka matam. Nurai masado kainome ikhau kawugumna tawbayuda asum ningsingli kawriba sibu karino haina. Kaugan thiba miyoibani sum karino kawribasi khallubada khangning ningsinglakli. Mahakna ngasai ayuk irujabada tungkhiba phanekto maning polang khokta phaurambado loksilluba kawri haibado. Nurai matomta haijai polang khokta ahing yarikba phise tawhaidi mi laitaba yauraga khakta tangai phaduna phawbani hainabani. Amukta loksillukhige abokna hayeng ayuk anganbada ukhrabadi aisi wakhal yaudi haikiba tai haidana phamungdaki tapna kumtharaga maboki kada sang. Mabo kumbirai nungaina phamungda yataribada ubada haudopa ngamda mathomta tapna saksang adomda laklaga maningthongdu hangtoklaga thoklai. Nurai makutta mayamata supai banati thoraklibado nong manglamlaga nong sabina sakhibagi thabalna fingau hawa makai thokli. Aduna karisu khandi thabalgi mangaladuda polangkhok adu tamna thoklakpada yauramdaida uri phanekto polangkhok aduda asomda amuksing tawraga lairibado nakalda. Nurai mihul swai laukri lawai lutongi sammadu chap hekyu polangkhoki makhok ani aduda musin muba ani lepli hairaga magi phanekto ama namuksing asomda ama namuksing sanaribadu urubada mamit mana chap yung mamakhay yenglaga ngayhak lairambado. Musin muba ani aduna mahangna lepli mamayikay aduda yeng thoraklaga maya higalakpaduda ima haiduna kanglaw. Kumbirai tumlam libado masuna laukibado taraduna phamungdagi kumtharaklaga Nuraigi ka tamna hobe sena kaidawragene he hai. Adubu mahangna Nuraigi ka yaurakpadadi lairamdrabaduda takiba khonjeldo maning adomna male khalladuna masubu kauduna saksang adomda amuk selai. Matam aduda maning thong adu sabak phaklaga lairamli. Kumbirai pa pakhatna Nurai nangbu karaida laibage haina hangthokliba maning thong adomda senthorakpada Nuraidu laimaidu phamtharaga mamaidu makhunda khumsillaga kappaga lairam. Isu Nurai nangdi sida kaidawriba
Nuray maboki khonjel tabada yamna kina abok abok haidana kaurag kapli. Kumbireina natti nangbu athengba sida kaidoribano haibani maning sida. Nuray masado thak thak niklaga abok ai polang kokta phi lausinba kauram leduna lausingeduna thoglakpani. Aduda phido hairaga phiduda amuk yenglakpada phi adudi lairamni. Aduga mahakna ukhiba musin muba ani adudi lairamdri. Ingangangna Nuray yenglaga abo asida musin muba ani aigi phise singbi sanahubani amuk lairamdri. Kumbireina ise amamba sida maisu amate yaudini mai lauthoklu silao aduga lausansi phise. Kumbiray pra mang tharaga imung adomda sangi. Adubu Nuray di wakhal lama itaw tawkri. Kumbiray lamyaida thaliba thawmaydu ta pairaga maning adomda amuk thoklai. Nuray shu adum mabuki matungdi inari haibabu walandi masit amata ngandri. Kumbiray polang kokta phawriba phido satching tharaga mai okthokli hairaga mamaydu laithoklaga sangi tawbada Nuray di wapal marakta munni yengnaga lairam. Kumbirayna isu kaidore nangbo sangasi laodana. Nuray mabokna kauribudu tabidi adum yengnaga lairi. Kumbiray wakhal lama lakladuna Nuraygi makut ta pairaga imungda pusinkri. Magi kada phamallaga isu lairamuko abok khoisu leikham tharogi nang amukta okthoksi hairamlaga thokri. Nuray masadu adum manglaga lairi. Matangduda mabokna khoisu leikhamdo maikhu wawa karaga purakpado manam khara phanglakpada gyan khanglaklai. Abo kaidoragi kaino tawribasina maikhu simi thupe. Kumbirayna karimta natteda abokna ne imungse khoisu leikham amukta thadokena thadokpani lairamu ai masi mapalda amukta thamluge ko. Nurayna hoi abo pongbo kaya takraba jatno abok po tumhawadaine kamaina amuk hawalaklibano haidana magi kadagi thokrapa mapok aduda adum hangli. Kumbiray mapaldagi sangaklaga yare tummo thenge pongsu ayoramlani. Nurayna hoi abo aishu yamna tumningi tummagi aboksu tumuroko. Kumbirayna tummo aboksu tumuragi hairaga masugi kangkhalladu yapsin biramnaga masu magi kada chatkri. Wakhaldana aikhoi su the khunse konungi amaiba singna tinmu laimu kharadi kangani hairambadu sumidana. Aina singda chatlaga khoisu laikham khara heklaga thambase yamna kanakre. Masi imung khudingi loinamak thamgadabani. Tinu laimu haibasidi miyoibai khoina sikhrabasu adom leihawragadaba lai phattabani. Akhoi karam kanda thoglaktoino kadaida thengnagadabana tamba ngamba natte. Angang masada ahing yamna kappadasu khoisu laikhamgi maikhu siyok thoklabadi hekta phabani. Kanakre maida yai khoigi ipai puna takpirambase yamna kanai. Masigi oirini ahal mathina saphu meli hainaribase asumna kumbiraysu tumthakri. Ahing nungya yoramdaida yomdong pokap oibani mafamno isiksi ahingi kauksing harawna khongbagi makhulna siksik haiduna makhul tari. Nipung khudingmak ngaina awaba karisu khanduna tumthanariba matam. Adubu Nuray kaugi nusa adudi matomda mikap sathorlaga phamungdagi tapna mi takhini matagumna kumtharlaga phamangna mihak saplepi. Saksangda kanagumba ma laibagumna makhol taribadu oiraba mali mana yengluge khallibadu. Sumna tapna khongthang makhol thokhandana lai. Thongsilduda cheptharaga tapna yengi. Mahakna yengliba mafam adudadi karisu laiba udi. Madudagi saksangi akoiba kasin koyado sum yenglakpada uri. Kanagumba ma paglangadumda mamay onsilaga phamlaga karigumba masariba mali makhol thokna chop charibado. Nuray tapna sangsilaga lairiba mi aduda tapairaga kanano haidana hangluwada mamay musin muba mamitna langtrik langna pangba
ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯃꯟꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯤꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯥꯡꯈꯜꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩꯗꯣ꯫ ꯁꯛꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯅ "ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯔꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯩꯗꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯔꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯅ "ꯅꯨꯔꯩ, ꯅꯨꯔꯩ, ꯏꯁꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯞꯂꯞ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯏ꯫ "ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅꯩ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ?" ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯔꯩꯗ ꯈꯔ ꯈꯤꯛꯆꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯅ "ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯍꯩ, ꯏꯁꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯛꯇꯨꯗ ꯉꯥꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯎꯏꯔꯣꯟ ꯎꯏꯔꯣꯟ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯇꯨꯝꯅ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ "ꯍꯩ ꯅꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯥ, ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇꯣ ꯁꯦꯠꯂꯨꯔꯥ? ꯂꯥꯎꯅꯦꯍꯦ!" ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯈꯣꯡꯕꯥꯂꯥꯏ ꯇꯤꯡꯈꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ? ꯂꯨꯈꯥ ꯈꯔ ꯃꯩ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯊꯥꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ." ꯂꯨꯈꯥ ꯈꯔ ꯈꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯩ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯌꯦꯟꯈꯣꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯏꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯎꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯅꯥ ꯎꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁ꯭ꯔꯣꯠ ꯁ꯭ꯔꯣꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯗꯣ ꯎꯏꯔꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯝꯂꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯁꯤ." ꯅꯨꯔꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯨꯐꯦꯠ ꯀꯥꯐꯦꯠ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯗꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯔꯩꯁꯦ ꯇꯤꯡꯉꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯑꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯃꯥ ꯄꯨꯔꯒ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯔꯨꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯦꯛꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯌꯨꯝꯗꯣꯡ ꯄꯣꯛꯀ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ?" ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯀꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯅ "ꯏꯁꯨ ꯁꯦꯁꯦ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯕꯣꯛ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯉꯩꯗ
Nurai mamang thong lomdagi karishu hairamdana dum thokri. Wakal soiribi amagumna matomda nokfet makok to goro makut ani sangdana khotlaga thongal wang malankri. Kumbiraina ishu nurai haidana kauri adubu kumbirakri. Parapram nurai kada lakpadadi lairamdri. Mamang thongda thoklamnani khalladuna masu sen boy set boy thogai. Adubu thongal wang malankraba male ukidri. Kumbirai lamjauda yauna sen thorakpada ure lamna saliba Nurai suthe khulgi khunyai lairiba iput phauriba lampak adu tamna makhongna thangna lakli. Lampak mayai aduda mabu saudaba kharana lamjingduna pubugumna tawri. Kumbirai masuna lampak tamna satkibadu kauri. Nurai ngaiko aduda sangkhinu ngaiko abugla e nangbu ngaiko ne hairi. Ahal oirabido masu mafangle nungai jarubado damloiba makai seli. Sor thabai honduna. Nurai di lampak tugi masil lo yaurakpada matomda gyan khanglak lakpugumna mabokna mahaki maming kaurak libado taraduna matong ontok lagi yanglakpada uri. Ason mabok to selak libado. Kumbiraina isu nurai ngaiko aduda lepo lampak mayai da sangba yadi isu thoibi ngaiko haidna lauduna selak libado ubada nurai sumabok adu tamna sensilai. Abo haidna mabokna sensilakpaduda masubu konsinbi. Kumbiraina isu nangbu mafamsida kaidauba satlinoba. Nuraina abo ai karisu khangdiye aina gyan lakpada lampak masil sida leplamlibasini ai sungaklibani. Abo ai yamna kijari yum halasilao haidna kapthore. Kumbiraina lao chatlasi mafam sida koina laiba yaba natte haidna makhoyani makhongdu yamna thangur halakli. Asumna mayum yauraga Nuraini iruja thoklaga sak ado mahakna loisilagi haidna saksang sangkri. Nurai si gyansu amuk tari adubu masasi apunaba amanadi adong puribani. Ngay haki matong sak tu loiri hairaga sak to sathok minari. Adubu nurai di masado nungai di haidna yamna sasin kidri. Kolik loisilam laga kumbiraina. Isu lao manggolda aboka nangina sam asangbado thau taibiraga wagi sam hatnabasina phachena hatpirage nakok to sangpai muksauri. Haidna masumabel manggol suri tapamaduda mathak makha famlaga thau ahingbudu tainari. Somdana nuraigi mapadu khulladuda yumthong khuding satchatuna masa nuraibu thiri. Laikai mi singna nuraibu mama tona otpi naibi haibado pau tamaklam. Asangbina ibongo keso nangi nupi atombi latado nang langphai satkringaida nasani pi nuraibu yamna thina tawbibani nangdi khangliroido. Keso wadu tabada karisu khandana hairei. Itaima sangbia imung kaina wadi ngangbirakano. Aigi nupi latana isa nupi nuraibu masani khana nungsina luna tawsabani. Wakai nganglaga nabuk thanro hairamlaga khudai na mai nan tharaklibado fat yapsilaga thokri. Asangbi karisu haibaga nanghaudri. Matomta porok sapa makai kesona thonga lomda thokibado yenghawri. Tongdagi masanu pi penuna ima kanano hausik laklamnibado po. Asangbina ha mai keso haibra nupi atombi ke langda thukhrabase aina nuraibu mama tona yam otpibani hairubada nupi atombi gi misangda nganglamlaga satkhredana masidi pura mora olamle. Penuna oh imana nahan makai wakai khara nganganbaduda ngasisu wakai oirebai khalamani. Asangwi masanu pida phairak yangamlaga imungda sangkri. Penu adum lephawi mapuk ningdana ita nurai nangbu kadaida laibagene nasakna sau khidaba kuire. Haigi ibong nung yaina nangbu kayam nungsijagi haibasi phauba haidokpa nanghaudeda nangdi mangkre. Nangbu noi nama atonbi asina ahingda hatok piraga phumjin khraba jala su khangdi. Nangbu tasengna hingliba oirabadi napawa matadi tahala uba. Numina ta silakpana nurai thabak loisilaga
Magi kada ngasiri mabo kumbiray na makara tharaga tumge hayduna tumpham semli. Nurayna abo phamung sida channaba adum tumse yaniye. Kumbirayna yaroi apikpa phamung nang phawba chandaba phamungduda aihoi ani kamaina tumdoino. Horen yawanbada taraktoi saruk ai makhada adum tumge. Loire pham semba nangsu tumnaba tawsaro. Ado nangbu maning maya sangningli-bro. Nurayna sangningdre abo yarani tumasi. Asumna hainaduna masumaben hipthanakri. Nuray mabukta yenglaga wakhalda khalli. Abo nangsi ahal matam sida warinida. Nasuwaigi thawasu kanbirakpa aduga hausikna aina amuk wahalli. Aise khwaidigi laibak thibi machani ipana su thibiraktre. Aduga amaromdana abuka thengnabasina laibak amuk phabi haibadu ohelli. Piklingaydagi imasu kainakre. Abuki minungsisu phangjahawdi. Ima tona aibu otpa yaba otpiraga. Turel khongnungda numidangduda magi mamay tanaba ising layti hayuna ising sokpa salalaga. Aibu turenduda inthabiramlibani. Numituda aigi aroiba numit oiramlabadi abok nangna waribase karisu waramloidawni ko. Abuki laman aina karamna singani. Hayduna kanna dum uithakri. Nuray manglan chama kanna mangli. Magi manglan aduda uri laikhidrabi mahaki mamado. Nuray mamagu uisabada harauna ima kauduna chentinjaru. Adubu asum naksilakpada mamagi saktamdo akiba saktam mama oina olaga magi makudo tapairaga aruba komamada singthanaba kanna hotnari. Nurayna aigi khose thado kana laibage aibu amukta kanbiyo hayduna koirau lauri. Tanjaduda khangawdi magi matung adomdagi hajaraba pije setpa ningthaugi saktam malaba tamba oiba amana Nuraygi makutta singliba tinu laimuadugi makutto mangal langtrik langba thangsangma pairaga tubat kapthatkre. Makuttuna thadorakpada Nuray masadu ngakpa ngamhauda matung hallaga tutharakpada okre tungdagi tamba oiba nipaduna. Nuray masadu amuk khango haugatcharaga tamba oiba nipadudagi khara sathoksaraga lepi ibungbu thagachari. Nuja oibi aigi thawaibu kanbibagidamakta nokfet tamba oiba nipaduna isalgi koloi minglena kari haidana kaubagi. Nurayna ibung ngasal aigi koloi minglendi Nuray haidana mingthon biramnido. Tamba oiba nipaduna onthokna phajakreda saka minglenduga. Nurayna ibungi koloi minglendi tamba oiba nipaduna aigi koloi minglendi puriklai laibak asigi ningthau puriklai haidana hairakpada Nurayna ningthau puriklai haiba haidana ipaba khatna yengkhatchar. Matang aduda Nuray manglan adudagi taibangda sat mikap khangthok thoklai. Mahakna mikap thoklakpagi maramdi taibangdagi magi maming kauduna kaurakiba khonjel adu tarubadagini. Nuray masado angaubi wakal soirabagumna fuk haugatlaga famangda tumliba mabuk adu kalaga kadudagi thokri. Maningthong adu tamna laklaga thongdo hangtoklaga thoklai. Matam aduda maningthongda lebli musin muba awangba mamit langtrik langna pangba tinu laimu adu matungdasu khumuk wangba tinu laimu kayamasu songduna sanari. Tinu laimu aduna Nuraybu singduna warak adu tamna pukri. Wakal soirabi Nuraydo makhoina puamay kaida adum sali. Tinu laimu singdo ki nokli. Nuraysu adum makhoigi marakta yauri. Imungdana kumbiragi mamangda Nuraybu musin muwa mayamna makut nama paidana singli. Nama amana kumbiray mahakna paidana singli. Nuray tinu laimu aduda amuk yeng mabu kumbirayda amuk yeng. Makuto naraduna aibu thado haidana lawari. Aswanbi kumbirayna kandana kayam kanni haibagi mana panna phajana kanna singlabasu tinu fataba laimu amu singaduna namdana singlaga
누라이부 lampak mayaigi ko manak adu tamna singduna pukri kumbirai tu sellaga kaptuna nurai isu nurai haiduna kaptuna lehori kumbirai nurai haiduna mangladigi taibangda phawrakli masiyudasu nurai adum kauri gyan khanglak lakladuna nurai gi kankal sat haiduk lubada nurai di lairamdri kumbirai fuk hawatlaga maningthong tamna lakpada maningthong du sabak phaglaga lairamli nongsu phachana ngali matamdo kumbirai senthorlaga nurai haiduna kauraga selakpada nurai du warakta kainoma saraga lairamli kumbirai sensilaga kari saribanu haiduna yenglubada lam haudong ama masunu pina yamna hauna setna hingna saraga lairambaduda masado thuk laukri oningbana kainoma tawri kumbirai na isu karinu nahangna saribadubo shahidaba sinjak sarabadi nang wakhal taro haiduna kaplaga lam haudong du mullaga laktana lamthokri nurai masil maya ina pungangang yamna sauna mabokta yenglaga hairi hanubi nangna aigi haudong simullaga lamthokri basi karigino kumbirai masugi sakpamdu uwada akiba fauri imungda sensilaga khojulai kam araiba makai puthoklaga mai thaba horbi matamaduda nurai namthi haiduna manaton menkri ngai hak laibaga wakhal mangladuna waraktuda tuthakri kumbiraina masidi oiraroi ai isu se puraga sana konungi amaiba amada yengal ludrabadi angaubi wakhal soirabi haibado oirak patari haiduna nuraibu mafamaduda adum thanamlaga chakri suthi khulladugi sel paiba sagol gari laiba miyoi amagi mayumda setlaga sana konung seminarosi haijerubadagi yabirakuna makhoi yumda laklaga nuraibu sana konungda punaba tawri somdana ningthau porik lai ngasidi mang yamna nungaiba ama mangbagi yahau khara thengdokri mikap thoraklaga famungda famlaga nokfet manglandu ningsingli manglanda ningthau porik lai umang amada sa tanba salam mitmangda saji phachakraba ma senkibado asum tanarakpada khangaudi nipi amagi khonjelda aibu thado o haiduna koirau lauribado ningthau porik lai tarak liba nipi dugi khonjeldo kadomdano haiduna maikai laiduna tari somta silubada umangdugi maning thangma maikai dini haibado khangladuna magi sagol ayangbido khuduk tharga thaurakpada uri lampak mayaida nupi ama kanagumba amana makhut paiduna singlibado nipi dugi tongadomdagi sagol thausilaga nipi dugi makutta yaliba mushin mubada tut kaklubada nipi do mangoda tu tharaktuna mana tap okhiba singlo sakhenbido ningthau porik laina mana hairamba magi koloi minglendubu kari haiba asum ningsing adubu ningsingba thokidri aigi tumba se kaidoraba jano manglanda aigi maharani oigadabi magi koloi minglen hairamadu fauba ningsingba ngamdaba aigi tumba sibo phaida aigi mathase zaibak asigi kasin kaya sinba thungna thigani singlau henbi mahakpu aigi maharani ohendaba yadi manglandigi taibang onthokido asumna numitna jara haukibana numidang oiramda sana konung yauksilakadori nurai sagol garidigi kayarak songthaunaba honarakibani sagol thawbani paduna khongmukut punsinba phagani haiduna nuraibu punsilaga lakibani kombirai ahal matamga oibani ningsa sor thabe holabani ayuk yenda anganbadigi lakhibaduna yatolda karisu tadriba oibana masadu ison thari mikuk kharagi matungda yaure sana konungdo thongakpa anina wahang pahang tawri kombirai Hibongo thongakpa ani nanayay khoi su the kholdagi laksabani aigi isu nupido tinu laimu oknaba mali sana konungi amaiba singda amukta yenghanbiyu haiduna laksabani tu sagon gari manungda makhong mukut punsilaga yauriba si isuni aduna ining thau porik laida amukta pau pibiyudo thongakpa ani sagol gari yauriba nipi adu ubada yengba nungaitraduna ahoyabo mikuk kharada ngaibiramu ining thaugi ayaba amukta lawjerukigi hairamlaga thongak ama chenchinkri thongak bana ining thau khurumjari
ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯛꯍꯧꯏꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯍꯧꯏ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯆꯪꯍꯟꯖꯔꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯎ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯐꯒꯅꯤꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯎ ꯏꯕꯦꯟ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯀꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯃꯔꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯦꯡꯁꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯏꯕꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯦ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯇꯤꯅꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯈꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯏꯅꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯄꯨ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯀꯧꯖꯍꯜꯂꯨꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯜꯍꯟꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯏ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯕ ꯇꯥꯠꯀꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯍꯩ ꯇꯤꯟꯅꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯋꯥꯆꯣꯏ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯅꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯨꯔꯩꯗ ꯎꯛꯅꯔꯤꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯈꯤꯅꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯩꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯒꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯕꯠ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯎꯔꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯎꯟ ꯋꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗ ꯅꯨꯔꯩꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯪ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯏꯕꯦꯟ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯅꯨꯔꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯔꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯄꯨ ꯇꯤꯟꯀꯣꯛ ꯂꯥꯏꯀꯣꯛꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯤꯟꯌꯦꯠ ꯂꯥꯏꯌꯦꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯄꯨꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯔꯩꯗꯣ ꯃꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯒꯤ ꯁꯠ ꯍꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ
ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯅ "ꯏꯕꯦꯟ, ꯅꯁꯨꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯗ ꯐꯝꯍꯟꯖꯔꯒꯤ, ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯗꯣ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯏꯄꯨ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯊꯤꯍꯜꯂꯒꯤ" ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯜ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯅꯨꯔꯩ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯆꯥꯗꯣ ꯐꯝꯈꯤꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯣ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯂꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝ ꯂꯝꯗꯅ ꯃꯄꯥ ꯀꯦꯁꯣꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯠꯆꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯂꯇꯥꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯅꯩꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯃꯟꯗꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯨꯒꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯈꯨꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯕꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯁꯤꯕꯤ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫